Azul, aql-aɣ deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, anda d-nemlal d Karima Maziɣ, i iḥemmlen la JSK, ula d netta am inaẓuren-nneɣ akkit, yewwi neɣ yexdem yiwen usefru i la JSK. Ma tebɣiḍ ad t-id-nesteqsi, u ad aɣ-d-yawi asefru-yakini. Lɛeslama-k a Karim. Azul fell-awen. A Karim, tḥemmleḍ la JSK, tettabaɛeḍ? Ḥemmleɣ la JSK, ṭṭafareɣ-tt, ttruḥuɣ ɣer lestad. Oui. Anda ur ttruḥuɣ. U tin yernan ar ɣur-s xeddmeɣ tamedyezt mliḥ mliḥ, surtout ɣef JSK, ayen yeɛnan la Kabylie. Oui. Ula d le monde, kullec. Taktabt akka d-yeddun akka, ncallah ad tt-id-ssufɣeɣ. D lḥaǧa yessefraḥen, d lḥaǧa i yellan deg-s akk lḥaǧa i yeɛnan akk lɣaci. Très bien. U tamezwarut, win ifehmen i lehdur, ad yerfed ayen yessen, oui, ad yessers ayen yessen, bac ad t-refden wiyaḍ. Wiyaḍ. Tanemmirt-ik. Nekkni nettnadi ɣef tmusniwin, u tin yernan ar ɣur-s aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n leḥwayeǧ twala ɣef JSK. Oui. Nenna-t-id di tektabt, u mazal, ncallah, ad t-id-nini. Eh ben, ncallah. Acḥal di leɛmer-ik, a Karim? D leɛmer tura kan leḥḥuɣ di 46. Allah ibarek, Allah ibarek. Tettbineḍ meẓẓiyeḍ kter n wakka. Obligé. Trafikiḍ lekwaɣeḍ-ik, yeɛni. Akka, win i d-iwalan, ad d-yini mecṭuḥ. Tettbineḍ-d mecṭuḥ, meẓẓiyeḍ, voilà. Meẓẓiyeḍ, mačči mecṭuḥ, meẓẓiyeḍ. Meẓẓiyeḍ, mecṭuḥa. Voilà. D lɛali, d lɛali. Aql-aneɣ nejweǧ s warraw-nneɣ. Très bien. D ayen ad d-yini umdan, aṭas n leḥwayeǧ, ad nettnadi ɣef tmusniwin. Oui. U mazal irgazen-agi, ad nettnadi, ad nissin, i wakken ad d-nawi seg-sen s kra n win yettnadin, irennu di tmusni, u irennu di leɛqel d tmusni. Absolument. Ini-d kan, a Karim, anta tama dagi ɣur-neɣ i tmurt n Leqbayel? Tama anda tzedɣeḍ dagi i tmurt n Leqbayel? Bon, nekkini zedɣeɣ deg winat lǧiha n Buɣni. Taddart-ik, tzemreḍ ad tt-id-tadreḍ? Taddart Tiɣilt Leɛbid. Xyar nnas. Les environs n Bumani, dairat Draɛ Mizan, aṭas n leḥwayeǧ. Lɛeslama-k. Ay yellan dinna. Ihi, ad ɣ-id-tawiḍ asefru-agi n JSK? Ad ken-d-awiɣ asefru-agi n JSK, ɛla xaṭer n tilivizyu tajdidt. Tilivizyu-inu, ma tɛeddaḍ di tilivizyu-inu, ad tuɣal inek. Ay xaṭer s-tiniḍ ɛeddaɣ di tilivizyu-inu. Aṭas, voilà, tmusni. Bon. Nettnadi-kem a tin i nḥemmel. Deg wulawen-nneɣ u mazal-ikem teddreḍ. Deg wulawen-nneɣ mazal-ikem teddreḍ, ur nezmir ara ad kem-nettu. Ma teɣliḍ, ad neɣli yid-m, ma tbeddeḍ, ad nbedd yid-m. Mlaleɣ a tin i ɣ-d-iṛebban, fell-am i d-neɣli. Ya JSK a tin ḥemmleɣ, deg wul-iw tefkiḍ iẓuran. Mel-iyi amek akka nettidir, ma nettidir fell-am neɣ ar lberrani, neɣ à la Kabylie, a tin i nḥemmel. JSK deg wul tefka iẓuran, d arraw-is, d leqbayel-is, d lǧens merra, ttṣeffiqen-as afus, xas akken ma necceḍ, ad necceḍ yid-s. Mlaleɣ a tin i nḥemmel, deg wulawen ḍsan, iles-iw yelha, imi anga teddiḍ ar da neddu yid-m. Ma telḥiḍ à pied ar da nleḥḥu yid-m, anga teddiḍ neṭṭafar-ikem, nnaɣ a JSK, a tin ar da nḥemmel. Mel-iyi amek ar da kem-nettu, deg wul-iw tefkiḍ iẓuran, ḍsiɣ teḍsiḍ yid-i, ma tḥezneḍ ḥezneɣ yid-m. Tecbiḍ itran yettmucalen deg yigenni, tecbiḍ itran yettmucalen deg yigenni, mlaleɣ ar tiziri, melmi ad tt-id-tewwiḍ, d lferḥ ad yettnerni, d lhemm ad iruḥ. U tanemmirt-nwen. Tanemmirt-inek a Karim, tanemmirt-inek tameqqrant i usefru-yakini i ɣ-d-tewwiḍ n la JSK. Ar tikkelt nniḍen, ncallah, ad ɣ-d-tawiḍ isefra nniḍen, ma yebɣa Rebbi. U mazal ad nawi, nefreḥ akka, ncallah, u mazal ad nemlal, mazal ad nefreḥ, ncallah. Ncallah. Aql-aneɣ ad nettissin, u mazal ad nettissin, ad nettissin tagmat, u mazal ad nettnerni. Ncallah. Ula ara nettkel ɣef Rebbi ad aɣ-iɛawen. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik a Karim. U tanemmirt n tilivizyu-agi-nneɣ. Tanemmirt-ik. Merci. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup a Karim. Ṣaḥa, tanemmirt. Tanemmirt.